Юр ирӗлтерекен станци хӑҫан хута каймалла? Миҫе куб юра вӑл йышӑнма пултарать? Пӗр тонна юр мӗн хак тӑрать? Ҫак тата ытти ыйтӑва Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин БОС предприятинче сӳтсе яврӗ. Чӑваш Ен тӗп хулин урамӗсене тасатма ирхи 6 сехетре пуҫлаҫҫӗ. Юр пуҫтармалли техника ҫулсем ҫине тухать. Тимӗр утсен ӗҫне глонасс тытӑмпа тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫулсем ҫинче ӗҫ-пуҫ йӗркепе килӗшӳллӗн пырать. Пӑрлӑ ҫумӑр ҫунӑ чухне ӗҫ чылайланнине палӑртаҫҫӗ хула урамӗсене тирпей кӗртекенсем. Чи малтанах ҫулсене, тротуарсене, чарӑну вырӑнӗсене тасатаҫҫӗ вӗсем. Мы к зиме готовы, мы очень стараемся. Мы для людей стараемся делать благополучие. Юра БОС пӗрлешӗве турттараҫҫӗ. Ҫитес ҫул кунта юр ирӗлтерекен станцине ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе заявкӑна тишкереҫҫӗ. Тӑкаксен 30 процентне федераци хыснинчи укҫапа, ыттине предприяти нухрачӗпе хута ямалла. Станцине 120 пин кубла метр юр кӗрӗ. Талӑкне станци 3800 кубла метр юр йышӑнмалла. Кунта икӗ хулари юра турттарӗҫ. Пӗр тонна юра 812 тенкӗпе илеҫҫӗ. Хакӑн ҫурри ытларахӑшӗ вара юрти хӑйӑра тирпейлеме каять.